Hello, Jai Masih, sobke. Sobse poila Prabhu Isor ke dhanyabad di ase. Enaka laga homoi ami khan sobke Isor kotha kobole karne aru Isor kotha hunibole karne homoi dia karne sobse poila Prabhu Jisu ke ami khan eke logot mili kena dhanyabad dibo. Aji morning ami khan logot khata pra Jisu laga kotha ekta share kuribole mon cha toh, Dynamic Christian Faith in the Broken World. Dynamic Christian Faith in the Broken World. Etu bhangi ja, nahoile milibole napara, dukh taklif, bimar pra phota hua laga ekta prithibi te, enaka laga situation ekta time te, enaka laga homoi ekta time te, biswasi Christian manu khan laga biswas tu kinaka hoi kena mujbut thakibo lage, etu moi kotha kobole mon jai ase. Etu tu hoile kot pra kobo koishe koile mane, 1 Samuel chapter 17 verse 1. 1 Samuel chapter 17 verse 1 pra loi kena ami khan sabo. Nichu nichu laga jaga te Bible ase. Etu karne 1 Samuel chapter 17 verse 1 pra following enaka hoi kena etu kobo mon jai ase. Yate ami khan Dynamic Christian Faith in a Broken World, ekta enaka laga dukh laga dunia ekta te biswasi manu ekta laga biswas mujbut hua laga moi etu kobo mon jai. Ek din David, tai toh etu 1 Samuel chapter 17 te toh David toh chutu bacha ekta thakia laga kahani ase. Tai raja hua nai. Chapter 17 te tai toh chutu ekta bacha enaka laga chukra bi hua nai tai toh. Tai kokai khan laga kam potha. Ami khan kiman bacha khan ke kam pothai mohan sob jani ase. Enaka kam potha bole laga time na, enaka laga time ekta thakishe. Enaka laga time ekta te, etia bi Palestine aru Israel khan this time bi war kuri ase. Etia ek hapta tahan war kuri ase. Jua kali bi aro Palestine khan ke Israel khan pra bishi bomb marise huni ase. Aro bishi etu jai ase. Etu Goliath aro David laga kahani tate huni ase. Tai laga kokai laga time te toh king raja thakise Saul hoi kena. Saul pra lead kuri kena tai khan Palestine aru Israel khan toh bishi tai khan toh fight kuri thakishe. Fight kuri kuri kena bishi dukh pai kena aru ekta ekta bi nachiti kena hodai larai kuri, aji larai kura nisna ekdam larai kuri kena thakia time ekta te David laga kokai khan toh sipai te thakishe koishe. Etu pra tai laga kokai khan osor te log pa bole ja time te Palestine khan laga side te ekta Goliath koa dangor manu ekta toh tahan ke challenge kuri di ase. Moi ke fight kuribole, ami ke larai kuribole kon ase olabi. Aru moi apna khan ke defeat kurishe koile apna khan laga jaga entire country sob toh moi laga hobo. Aru apna khan laga manu toh moi laga kancha hobo, chamcha hobo koi kena kisam kisam nohoa nohoa etu kotha koi time te David bi huni thakishe koishe, huni thaki kena, "Etu kun ase?" koam te, "Ami khan la dushman ase," koam te, "Let me fight, ami fight kuribo." Enaka koam te tai laga kokai khan toh, "Apna toh ekdam pakla hoise niki, okra hoise niki? Tumi toh sipai manu bi nohoi, eni aha manu tai logot kina fight kuribo?" koam te, "I have a faith in God. Ami tai ke bhoi nai. Ami Isor ke bhoi ase, aru ami Isor ke biswas kuri, ami etu prithibi laga manu, aru etu dushman ke ami bhoi nai. Ami logot Isor ase," koishe. Hoile bi tai laga kokai khan toh, tai khan laga hatia, tai khan laga kabul rifle, AK-47, bomb, etu khan ke he tahan biswas kuri thakishe. Hoile bishi bhag, bishi sal tahan etu nachiti kena ena ahishe. Etu karne without God, our weapons is not security. It is just a decoration. Ami khan Isor nathakishe koile, ami khan ke etu weapons, banduk, guli, hatia tu decoration karne rakha ase. Tai khan hat te etu thakile bi tahan mon bitor, tahan hat te tu etu guli banduk ase, tahan mon bitor te tu bhoi pra phota hoise. Hoile bi David laga life te sa time te, tai ke guli banduk eku nai, hoile bi mon bitor te tu tai ke ekta security ekta ase. Etu differences tu etu ase. Etu karne David tu moi fight kuribo enaka koi kena thakishe. Ena thaka time te tai olaishe, ola time te David pra koishe, "You come to me with a swords, with a spear, and with a javelins, but I come to you in the name of the Lord, the God of armies of Israel, whom you have defeated." He took the stone, slung, struck and his forehead. He fell on his face to the earth and finished him. Yate koa toh, Goliath tu tai hatia, tao, banduk, guli sob loi kena aro matha pra loi kena etu niche tak pura loha la kapra lagai kena eneka ahishe. Hoile bi David tu chutu ekta kidis loi kena, ami logot Jisu ase koi kena biswas kuri kena, tai ke bhoi nohoi kena, Isor ke biswas kuri kena tai jaishe. Jai kena pathor ekta loi kena mara time te tai la forehead ke lagaishe, aro dushman toh khatam. Hallelujah. Praise the Lord. Tai khatam kuri dishe. Etu ase, be courage and we shall overcome. Eneka laga dunia te aji Goliath nisna, etu coronavirus, etu pandemic tu ami khan karne Goliath nisna, David laga kokai khan ke Goliath dikha nisna kunuba karne dikhi ase naki? Hoile bi David karne tu Goliath tu ekdam target, kineka marile bi tai ke lakhibole laga target etu dikhishe bishi to. Hallelujah. Etu nisna kile tai laga kokai khan toh banduk, guli, hatia, dunia laga etu hatia ke biswas kuri thaka karne tai la mon bitor te toh bhoi. Hoile bi David ke toh etu toh eku nai. Tai la mon bitor te toh ekdam mon dangor aru shanti khushi hoi kena, hallelujah, tai etu ke defeat kurishe kuishe. Etu nisna ami kobole thaka aji laga pandemic, aji laga bimar toh ami khan karne kuti bi jabo napare, ekdam Goliath nisna dangor dikhi ase naki? Ami khan eneka laga time ekta te Isor ke biswas kuribo lage. Here we see the King Saul close his armor to the David. Aro ekta kahani yate sai cha time te ase. Etu tai Goliath logot larai kuribole jabo koa time te ki hoise? David ke King Saul pra toh tai laga kapra hatia sob hali dise koise. Etu lagai kena jabi, Goliath pra mara time te tui ke nalakhabole thaka, nalakhibole karne enaka koa time te David pra ki koise? "Oh, thank you, King," enaka koa nai. "Aya, bishi bhal, moi ke protection dia karne," koa nai. Hoile bi, "I cannot walk with this." Moi etu dress aru etu laga armors aru etu hatia pra moi tu berabole bi napare aru moi etu nalage koi kena he took them off. Tai etu sob, etu protection King Saul pra tai ke sponsor kura toh sob olai kena tai phelai dishe. Ajikali moi kobole laga ekta toh, kunuba koi etu kettle te pani gorom kuri kena gas khabi, kunuba WhatsApp te bi dikhishe. Bishi funny nohoi etu na. Kunuba tu gas bi khai, hoi na nohoi? Kunuba tu cooker te etu gas olai kena etu gas khai. Aru kunuba tu etu manu oxygen lagi ase koi ase, aro oxygen lagi ase bi koi, aro etu gas khabi bi koi, etu bishi manu confuse. Aro kunuba koi athua khabi, athua bishi khai dise koile gastric thaka khan toh muri jabo toh, hoi na nohoi? Aro kunuba koi lotion khabi na Horlicks etu koi. Aro moi nisna low pressure thaka khan toh etu Horlicks khaise koile toh tahan toh ene muri jabo toh, hoi na nohoi? Horlicks khai khai kena bishi enaka ase. Aro kunuba koi chocolate khabi enaka koi. Aro kunuba political leaders khan toh aro bishi funny. Bishi funny. Kenaka? Guru laga pisap khabi koi. Guru laga pisap khabi. Aro guru laga paikhana pra khao tholaibi. Na, kisam dunia te etu koi kena ase. Sabi, etu none of them. Aro hand sanitizer lakhabo lage na, etu ase. Aro mask lakhabo lage na, ami khan ke etu koina. Aro PPE dress, yate pra niche tak etia Goliath lakha nisna na, sob lakhabole. Doctor, why doctor cannot save after wearing all this? Mask lagai kena manu bishi muri, moi etu khan ke against kura nohoi. Kunuba cooker laga pressure pra kiba kuribo lage, athua khabo lage, lotion khabo lage, guru paikhana pra na, etu khao tholabo lage, guru pisap khabo lage, newspaper te bi dikhi tu na, moi etu political leaders etu wala moi nakobo. Hoile bi ami khan India country tu ola laga kotha ase. Kisam koi, hoile bi none of them save us. Ekta pra bi bachaise koi kena itya tak nai. Manu bishi muri ase de. Here we see David maintain the distance from the Goliath. Khali aji etu 1 Samuel chapter 17 verse 1 pra sa time te, etu khan sob olai kena phelai dise, nalakhabi koa laga nohoi de, hoile bi David laga kotha koa. Tai Isor ke biswas kurise, aro etu sob Saul pra dia dress, sob etu uniform, decoration sob olai dise, aro tai Isor ke biswas kurise. Etu ase. Enaka hoi kena tai Goliath ke jitise de. Etu ase. Eko pra bi ami khan ke jitibole laga nohoi. Second point de, faith courage. Aro David to distance maintain kurise de. Moi bhabna kura, ami biswas kura to distance to maintain kurile bhal ase naki? Kile David to distance maintain kurise. Aro thik target saise, tai bi bishi hushiar kurise. Kile koile, God help those who help themselves. Isu moi ke ase koi kena David to ekdam kitis loi kena photani pra Goliath osor te polai kena ja nai. Tai lokhaise, Isu ke biswas kurise, distance maintain kurise, lai kena thik marisile, etu dushman to moraise. Etu ase. Aru kiba kibi yate pra niche tak lakhabole karne kiba kibi sob dise, etu sob ulai kena phelai dise. Kile etu de Isor nai koi kena tai janise. Sob laga malik tu Isor ase. Tai etu lagise de. David logot faith, biswas thakise, courage, mon dangor thakise. Tai distance maintain kurise, aru focus and believe. Tai thik pra saise aru tai ke biswas kurise, plus Isor ke bi biswas kurise. That's David have a quality that we see. Ami khan itu faith, courage, distance maintain kura, focus and believe. Itu David logot thakise de, aru tai larai kuribole parise. Itu ase. Itu karne David brother, David laga kokai khan to bhoi hi phota, tai khan ke bunduk, guli aru kisam enaka rakhile bi tai khan to bhoi pra hi phota thakise. Itu karne David brother suffer a lifetime. David laga kokai khan to lifetime tai khan to dukh pai thakise. Tai khan to fear, bhoi khaise, discourage, mon to chutu hoise, sickness, aru itu mon chutu hoa karne tai khan bimar nisna hi thakise. Sleepless, rati te bi ek bar te bi tai khan humabo para nai. No joy, tai khan khushi thaka nai. No freedom, ifale ifale jabole bi tai khan to iman bhoi. Spiritually, mentally, emotionally, mon sob collapse, sob bhangi kena thakise. Because of discourage and fear. Tai khan mon chutu hoise to, aru tai khan to bhoi pra hi phota hoise. Sabi, Moses did not enjoy even once in a lifetime. Mosa bi ek din bi tai khushi poa nai. Tai mura tak. Kile koile Isor pra, Prabhu pra tai ke matia time pra bi, "Moi tu naparibo, moi tu eku bi nai, moi tu eneka nai, moi tu eneka, eneka, ami tu, ama tu, ami," eneka hoi kena tai napungcha, aru tai laga bhoi, aru tai mon chutu chutu hua karne, Isor, Prabhu pra tai laga kokai Aaron dise. Aaron thaki kena he kam kure, Aaron chaile he tai bi jabo, Aaron logot he bhara logot bi jabo, eneka, ki jane, Prabhu bi sai kena bi alsi lagise bola. Kile, "Moi ase, I am with you, do not be afraid," koise to. Hoile bi etu ke bi biswas nokuri kena, Aaron he lage koa karne, Aaron hodai accompany kura laga tate dikhi ase. Hoile bi tai Isor he lage koina David nisna Isor ke biswas kuri na, Prabhu ke biswas kuri na chaise koile kahani tu alag hobole thaka. Hoile bi as a result, Moses tu na promised land te pongcha nai. Tai promised land te pongcha nai. Aru tai over mon chutu hua karne ki koise? At last moment, tai dikhi dikhi kena, tai laga responsibility, tai laga blessing, tai laga talent, tai laga knowledge, wisdom, sob tu kunuba ke di dise. Kun ke dise? Joshua ke dise to. Joshua ke dise, enaka dise. Kile Joshua ke dise koile mane, Joshua chapter 24 verse 15 te sam de, Joshua to ki koise? Mon dangor thakise to. Mon dangor kuri na ki koise? "Me and my family will serve our living God," koise to. Etu karne responsible aro Mosa laga blessing sob loi kena Canaan promised land tak tai pungchise koise ho. Hallelujah. Ami khan enaka laga time ekta de biswas kuribo lage na, dynamic Christian faith must be, etu ekdam mojbut hobo lage, because this world is a broken world ase. Enaka laga time ekta de Joshua nisna aro David nisna etu biswas tu dangor hobo lage. Dushman ke sai kena discourage kurina mon chutu hoi kena nathakibo lage. Etu ase. Yate kita sai sa de 12 years etu maiki ekta toh bleeding hoise. Aji positive te kiman jun dukh pai kena, apna toh positive patient ase koi kena, etu virus laga kiman jun, apna ke etu message kobole mon jai. 12 years maiki toh khun jai kena tai bishi dukh pai thakise. Hoile bi, Judea laga niyam te 12 years maiki toh ki hoise, tai etu Khun jaise koile tai etu kitchen te nagusibo lage, public place te naberabo lage, mota khan osor te najabo lage. Etu khan bishi customary law thakise. Hoile bi etu khan sob bhangai kena Isor logot he tai log paise koile, Jisu ke he tai touch kurise koile, tai toh bhal hobo koi kena, custom, tai laga law and order sob bhangai di kena, mon dangor hoi kena, Jisu osor te tai kena, tai laga kapra ke touch kurise koise. Tai toh completely bhal hoise koise ho, bhal hoise koise. Etu ase, etu nisna, aji apna manu khan pra positive ase, negative ase koise niki, Isor ke biswas kuribo. Last moment te moi etu kobole mon jai. Deer, horen koi, Konyak kotha te maishi koi, horen, Nagamese te eneka koi niki, English te DEER, deer koi, etu jungle laga mangso ekta ase. Deer has a 90 kilometers run of running. Etu horen toh 90 kilometer, 1 ghonta te 90 kilometer tai polabo pare koi. Hoile bi tiger toh 1 ghonta te 50 kilometer he tai polabo pare. But still the deer become a victim of the tiger always. Why? Hoile bi ita tak etu, ki koi, horen toh tiger laga niche te he thake. Tiger pra he defeat kuri na thake. Because deer believe that he is weaker. He is weaker. Kile koile toh horen pra, moi toh komjori manu ase koi kena, tai 1 ghonta te 90 kilometer pola pare toh tai biswas thaka nai. Moi toh komjori manu ase, eneka tai nija ke tai bhabna kura karne, hodai tiger pra bar bar tai ke attack kuribole pare, aro tai ke khai de. This looking back make the deer lose his speeds as well as the courage and thus become a victim of the tiger. Tai etu mon chutu hua karne, asol toh tai polabole laga extra mile takat Isor pra dia toh tai recognize kuribole para nai. Rather, tai toh ki hoise, moi toh napare, moi toh chutu manu ase, aro ami toh tiger nisna toh nai, eneka bhabna kura karne, tiger pra he tai ke defeat kuri dise. So never underestimate your potential. Nichu ke ki ase itu nabuji kena, aya moi tu naparibo, aya moi tu bhoi lage, eneka ase koise, pahar te najabo, niche najabo, itu lakhabo lage, eneka hobo lage, kisam kotha koi kena apna nija ke mon chutu kuri kena nathakibi de. Itu deer nisna, itu koi ase. This is what the happening with the COVID-19 pandemic. Aji laga COVID-19 pandemic, manu bishi manu bimar nisna thaka. Ki ase koile, ami khan mon chutu ase de, mon chutu ase. Aru ami khan la biswas bi chutu ase. Corona attacking power is much less than human immunity. Ami khan laga khun mangsu de thaka takat, itu pra bishi komjori aru chutu virus ekta hi ase. Hoile bi problem toh Isor ke biswas kuri kena ami khan mon dangor nai. Ami khan sob mon chutu hua karne itu bimar he bishi dangor nisna ami khan etia bhabi ase. But this weak human mind is afraid of the weak coronavirus. Ami khan laga bhabna toh bishi weak hua karne, ekdam chutu ekta virus ke ami khan bhoi hua karne, etia bi bimar napabole bi pai jai thake. Aru bhal ke humabole napare, bhal ke ami khan khabo napare, bhal bhabna kuribole napare, bhoi pra manu khan bishi eneka ase. So do not lose courage and hope. Be like a David, aru Joshua nisna apna thakibi. Mon dangor kuribi de. Kile Jisu ke biswas kuribi. Jisu pra ami khan ke koina ase, "I am the life." Ami he jiwan laga malik ase. "I am the author of life." Life bona malik to ami ase koina ase. Etu karne David laga kokai khan nisna nohoi kena, aru Mosa nisna nohoi kena, 12 years bimar hua etu chukri maiki nisna ekdam mon dangor hoi kena Jisu osor te jai kena tai healing poa etu ke sabi. Aru David to ekdam chutu manu hoile bi tai mon dangor hoi kena jai kena tai etu Goliath ke defeat kurile paria laga etu sabi. Ami aji kobole mon ekta to dynamic Christian faith in the broken world. Eneka laga dunia ekta te Christian manu khan ami khan mon dangor hobo lage. Ami khan focus and believe, ami khan thik pra sai kena ami khan ke nija ke mon dangor kuribo lage de. Aro biswas pra phota kuribo lage, mon dangor kuribo lage. Aro ami khan kitia bi etu chutu nahobo lage. Etia laga horen nisna, tiger pra par pra attack kura nisna. Tai toh, tiger toh ekta khonda te khali 50 kilometer he polabo pare. Hoile bi deer, horen toh 90 kilometer polabo pare toh. Hoile bi tai mon chutu hoa karne hodai tiger pra attack kore. Biswasi manu khan Isu ke biswas kuribi, dunia kisam kotha kobo, last din te toh rumors pra phota hobo, enaka koi kena Bible te ase, Matthew chapter 24 te. Etu khan kile pauri thake, etu notun nohoi. Ami khan mon dangor kuribo aru Isu ke biswas kuribo de koina. Biswas kura, biswasi khan manu sob ke dynamic Christian faith in a broken world. Enaka laga dunia, bhanga laga, santi nathaka, bima, dukh taklif phota thaka dunia te mon chutu nathakibi de. Ami khan Isu ke biswas kuri kena mon dangor kurina thakishe koile, we shall overcome. Ami khan sob toh paribo aru Isu pra moikhan ke bachabo de. Aru ketia mon chutu nokuribi de koi kena apna khan ke koi di ase. 366 time Bible te koi kena ase, "Do not be afraid, I am with you." Bhoi nakhabi, apna logot moi ase koi kena. Etu same words Genesis to Revelation 666 time repeat, repeat kotha koi kena ase. Isor moi khan logot ase. He is the God of Emmanuel. Tai ke biswas kurina mon dangor kurina thakibo de koina aji laga message apna khan ke etu koi di ase. Huna khan sob ke Isu pra he ashirwad dibi. Amen. Praise the Lord.